Hello everyone. Today our lesson is fruits. Hərkəsə salam. Bugün bizim dərsimiz meyvələrdir. So, let's start. Və gəlin başlayaq. Fruits. Meyvələr. Apple. Alma. Pear. Armud. Peach. Şaftalı. Apricot. Ərik. Orange. Portağal. Lemon. Limon. Banana. Banan. Plum. Gavalı. Cherry. Gilas. Grape. Üzüm. Watermelon. Qarpız. Melon. Yemiş. Strawberry. Çiyələk. Raspberry. Moruq. Mulberry. Tut. Tangerine. Narinci. Pomegranate. Nar. Pineapple. Ananas. Quince. Heyva. Persimmon. Hurma. Mango. Mango. Grapefruit. Grapefruit. Avocado. Avocado. Kiwi. Kiwi. Coconut. Kakos meyvəsi. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. İzlədiyinizə görə təşəkkürlər. Bəyənməyi və abunə olmağı unutmayın. See you soon. Hələlik.